Selamlar. Ben Profesör Doktor Erkan Çakır, çocuk göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle çocuklarda sıklıkla görülen hırıltı ve hışıltı üzerine bilgilerimizi paylaşmak istiyorum. Hırıltı nedir diye soracak olursak aslında bazen hırıltı veya bazen hışıltı diye tarif ettiğimiz bir klinik durum. Bizim normalde solunum yollarında duymadığımız patolojik seslerin dışarıdan duyulabilme haline biz hırıltı veya hışıltı diyoruz. Bu hırıltı ve hışıltı bazen üst hava yollarından kaynaklı olabildiği gibi bazen de daha çok alt hava yollarından kaynaklı olabilir. Üst hava yollarından kaynaklı hırıltı birazcık daha kedi mırıltısı gibi, daha kaba bir ses gibi karşımıza gelirken alt hava yollarından kaynaklı hırıltı ve hışıltı daha ince, daha tiz bir ses. Bazen biz buna rüzgar uğultu sesi, bazen böyle bir pencerelerden geçen rüzgarın yapmış olduğu hışıltı sesi gibi tarif edebiliyoruz. Hırıltı ve hışıltı genel olarak hava yollarındaki daralma neticesinde oluşur. Üst hava yollarımızdaki o büyük hava yollarımız daraldığında kedi mırıltısı gibi kaba hırıltılar karşımıza çıkar. Üst hava yollarımızda bizim ağız boşluğumuz, burun boşluğumuz ve geniz boşluğumuz mevcut. Ve buralardaki bazen doğuştan bazen sonradan olan hastalıklar hava yolunda daralmaya sebep olabilir ve karşımıza hırıltı hışıltı olarak çıkabilir. Alt hava yollarında da bizim yine ana bronşlarımız var ve daha küçük bronşiyollerimiz var. Onlardaki ödemlenme ve daralma neticesinde de daha tiz sesli, daha yüksek bir hışıltı durumları ortaya çıkabilir. Yani hem üst hava yollarındaki daralmalar hem de alt hava yollarındaki daralmalar bizde hırıltı ve hışıltı olarak karşımıza çıkar. Bazen bu daralmalar içeriden herhangi bir kitle gibi bir durumun daraltmasıyla olabilir. Bazen bir takım kıkırdaklardaki yumuşaklıklar bu daralmalara sebep olabilir. Bazen de bronşlardaki ödem veya dışarıdan bronşe herhangi bir bası da bu şekilde daralmaya sebep olabilir ve birçok hastalıkta çocuklarda hırıltı ve hışıltı karşımıza gelebilir. Çocuklarda hırıltı ve hışıltıyı nasıl sınıflandırabiliyoruz? Aslında yine kabaca iki sınıflama yapmak lazım. Bazen hırıltı ve hışıltı doğuştan itibaren başlar. Biz bunlara doğumsal olan konjenital hırıltı ve hışıltılar diyoruz. Örneğin hava yollarımızda doğuştan bir darlık olması, bir damarın büyük bir bronşa bası yapması ve bundan dolayı doğuştan itibaren hırıltı hışıltımızın olması veya bazen gırtlağımızın bazen çok yumuşak olması neticesiyle titreşim yapmasıyla bir hırıltı meydana gelebilir. Bunlar doğuştan sebepler. Bir de sonradan olan sebepler olabilir. Örneğin bir yabancı cisim aspire etmişsinizdir ve hava yollarınız daralmıştır. Bu yüzden hırıltı hışıltınız olabilir. Veya astımınız vardır veya bir enfeksiyon geçiriyorsunuzdur. Bronşlarınız daralabilir. Bu da sonradan edinsel diyeceğimiz hırıltı hışıltı sınıflamasına girer. Bir de yine süresine göre baktığımızda bu bizim için çok önemli. Akut hırıltı ve kronik hırıltı olarak ikiye ayırıyoruz. Akut hırıltı bir ayın altındaki hırıltı ve hışıltılar. Daha çok enfeksiyon kaynaklı, örneğin bronşiolit olabilir. Böyle durumlarda akut hırıltı karşımıza gelebilir. Kronik hırıltıda ise altta yatan daha yoğun, daha ciddi durumların olduğu hastalıklar akla gelmeli. Bunlar da bir aydan daha uzun süre hırıltı ve hışıltıyla karşımıza gelebilir. Hırıltıya ve hışıltıya sebep olacak aslında birçok hastalığımız var. Örneğin üst hava yollarında burnumuzda ve genzimizdeki darlıklar veya gırtlağımızdaki yumuşaklıklar bizde hırıltıya sebep olabilir. Veya bazen bir kitle, bazen bir tümör olması, bizim perde dediğimiz ses tellerimizin veya gırtlağımızın altında bir takım darlıkların olması hırıltı ve hışıltıya sebep olabilir. Alt solunum yollarında ise hırıltının hışıltının en sık sebeplerinden bir tanesi enfeksiyon kaynaklı. Örneğin bronşiyolitler hırıltı ve hışıltının en sık sebebidir. Bunun haricinde diğer alt solunum yolu enfeksiyonları ve astım mutlaka yine uzamış hırıltı ve hışıltıda aklımıza gelen en önemli hastalıklardan bir tanesidir. Bazen dolaylı yönden bazı hastalıklar hırıltı hışıltıya sebep olur. Örneğin bebeğinizde gastroözofajiyel reflü varsa, çok sık kusan bir bebekse, gırtlağına ve akciğerlerine yediği gıdaları aspire ediyorsa akciğerlerde, bronşlarda bir ödemlenme olabilir ve buna bağlı hırıltı ve hışıltı ortaya çıkabilir. Yabancı cisim aspirasyonları yine çocuklarda üzerinde durulması gereken bir durum.
Çocuğumuz bir şey yerken içerken fındık, fıstık, çekirdek gibi aniden bir öksürme, morarma oluştuysa arkasından bir hırıltı hışıltıyla karşımıza gelebilir. Yine daha nadir olmakla birlikte bazen damar basınları, tümörler gibi durumlarda da özellikle tedaviye dirençli kronik hışıltılar karşımıza çıkabilir. Hırıltı bizler için oldukça önemli. Hangi durumlarda mutlaka hırıltı neticesinde doktora başvurmamız lazım? Örneğin doğuştan itibaren olan hırıltılar bizim için oldukça önemli ve doğuştan itibaren hava yollarında bir takım problemlerimizin olduğunu gösterir. Bir bebek doğdu ve hemen anında hırıldamaya, hışıldamaya başladıysa mutlaka bir hekime göstermek lazım. Bazı hırıltı hışıltılar var, basit kaynaklı, kıkırdak yumuşaklıklarından meydana gelebilir fakat gün içerisinde hiç geçmiyorsa ve iyileşmek yerine sürekli daha da kötüleşerek devam ediyorsa bu durumda yine mutlaka hekime başvurmak lazım. Hırıltı ve hışıltı bazen enfeksiyon durumlarında karşımıza gelebiliyor ve birkaç günde bitebiliyor ama böyle durumlarda da hırıltının çok yoğun olduğu, solunum zorluğunun olduğu, hastanın beslenmesinin güçleştiği ve giderek ağırlaşan klinik tablolarda yine dikkatli olmakta fayda var. Ve her zaman dediğimiz bir şey, çocuklarda bir aylık süre bizim için oldukça önemli. Hekime başvurdunuz, tedavinizi alıyorsunuz fakat hırıltı hışıltınızda düzelme yok veya sık tekrarlayan bir hırıltı hışıltınız var. Bu durumda da yine altta yatan daha önemli hastalıkların olup olmaması konusunda yine hekime başvurmak ve hırıltı ve hışıltının sebebini ortaya koymak gerekli. Hırıltı ve hışıltının aslında kendine has bir tedavisi yok. Çünkü hırıltı patolojik bir solunum sesi olduğu için hırıltıya sebep olan durumu ortaya koymak ve onun tedavisini vermemiz gerekiyor. Örneğin sizin çocuğunuz bir yabancı cisim akciğerlerine kaçırdıysa o yabancı cismin oradan alınmasından başka hırıltıyı tedavi eden bir metot yoktur. Veya çocuğunuzda bir astım söz konusuysa veya doğuştan olan bir problem varsa yine altta yatan sebebin ortaya konması ve ona yönelik bir tedavi uygulamak gerekli. Onun haricinde hırıltı gideren ilaçların doktor kontrolü olmaksızın kullanılması sadece sürecin uzamasına ve altta yatan hastalığın tespit edilmesinin gecikmesine sebep olabilir ki yine çocuklarda kronik problemlerin akciğer hasarına sebep olabileceği unutulmamalı. Hırıltıyı kesmek yerine hırıltıya sebep olan hastalığın ortaya konulmaya çalışılmasının esas olduğunu bilmek gereklidir. Bugün şu ana kadar hırıltı ve hışıltı ile ilgili bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi sizden gelen bazı sorularla ilgili yine bilgi vermeye çalışacağım.